Tsa rau kuv thiab puas tau? Los hov no tso. Tau kawg, tau kawg, tau kawg, tau kawg. Zaum ntawm no, zaum ntawm no tos ib pliag, koj tos ib pliag kuv mus nqa cov xim rau koj saib na. Kuv xav tias koj tsis txhob zam plaub hau zoo dua no, vim rau qhov tias koj cev xeeb tub lawm. Puas xeeb hais kuv los zaum ib zaug tseem tsis zam rau kuv thiab los? Koj mus dab tsi no? Yog koj mas. Kuv zam cov xim no puas tau no? Tau kawg mas, ntxim li yuav phim koj heev li. Li ces zam rau kuv. Tau kawg, tab sis tus nqi yuav kim ib nyuag me ntsis lawm. Li cas no? 405 xwb. Nyuam qhuav li koj xwb, me me xwb, li ko tau kawg. Ua li ntawd, Naj Lis, los coj nws mus los tom no. Tus muam, koj xav zam xim dab tsi os? Xim txhos xwb os, los koj thiaj coj hais tias koj tsis nyiam niam ntiav no puas yog? Thawj coj, kuv zam tsis tau. Au, vim li cas no twb yuav tau nyiaj tseem tsis zam thiab los? Kav tsij mus zam rau nws, kav tsij mus. Kuv hais tias li tsis dag hos. Koj xav rog rog tawm hauj lwm los? Kav tsij mus. Thov txim tau rau koj, nyob rau sij hawm no kuv yuav zam tsis tau xim txhos rau koj. Tsis nco qab lawm, kuv xav hais tias tej zaum koj yuav zam tsis tau cov zoo li no. Es koj mus dab tsi? Koj tus neeg ntawm ko ces yuav ua tsis tau hauj lwm li, ua hauj lwm li ko xwb, kav tsij khiav mus. Vim li cas no? Vim li cas no los koj puas paub tias koj twb tsis ua hauj lwm li puas yog mas? Yog tias koj tsis teem nqi tsev lub hli no, kuv yuav muab hloov lwm tus los nyob es sau koj cov khoom mus na. Koj mas thiaj li yog ib tug ntxhais uas nquag thiab uas coj tau haum kuv siab tshaj plaws li. Los tej zaum kuv yuav mus rub kuv cov plaub hau. Rau siab mas ces yuav qeeb luaj li, pab rau siab rau kuv thiab, maj lawm na. Nej ob tug koj leej twg yuav mus no? Txawm li cas los xij, yog tias nej yuav kom ua tsis tau nws nyiam, kuv yuav tsis them nyiaj rau nej li. Cia koj mus. Kuv tsis kam mus. Qhov yog no xwb yuav loj mus li cas nej ho tsis kam mus no? Es koj npaj rov qab mus rub plaub hau. Thov txim koj na, twb yog kuv tseem mus noj mov kuv tuaj qeeb lawm, kuv mam li rub rau koj na. Kuv yuav them nyiaj yog 5 lab. Ua li ntawd kiag. Tab sis muab rau nws xwb na, lwm zaug kuv mam li rov qab tuaj dua. Mas nyob zoo koj. Nyob rau zaum no, koj ua neeg tiav lawm. Li los? Li cas tus qhua thiaj li muab nyiaj rau koj los hloov li tus qhov chaw? Yus yog neeg zoo ne. Kuv xav tias ib tug neeg li koj tsis tas ua hauj lwm ntxiv mus lawm. Yawg hlob, koj tuaj los? Txij li hnub no mus koj tsis txhob tuaj hauj lwm ntxiv lawm na. Vim li cas no yawg hlob? Vim tias koj yog ib tug neeg coj tsis zoo li. Txij hnub no mus koj yuav los ua tus thawj coj nyob rau hauv no na. Ha? Txiv, koj mas ruam dhau lawm os, nws yuav los ua koj tus vauv hos. Os, yog kawg tsis nco qab lawm, txij hnub no mus koj yuav los hlub kuv tus ntxhais thiab los saib xyuas kuv tus txhab na. Ha? Ua li kuv tus ntxhais nyiam kuv thiaj li yuav kaj siab. Kom uas tsis txhob ua rau koj mob kom nws ntxov ntxov, los sis tias koj yog ib tug neeg uas ua pa tsis ntxhiab tsis phem kawg nkaus li, xav tau kev pab, tib toj tuaj rau kuv tus npawb ntawm no tau ne yom. Kuv muaj cov tshuaj yuav los pab tau koj cov kos hniav kom uas kab txhob noj, thiab yog tias koj tus uas twb mob kos hniav lawm no los kuv cov tshuaj ntawm no yuav pab tua cov kab nyob rau koj cov hniav kom tuaj kom tag, thiab nws yuav los txhuam koj cov kos hniav kom dawb tuaj, yuav los pab kom koj ua pa txhob tsis ntxhiab tsis phem, thiab yuav los ntaus koj cov quav zej khub nyob rau koj cov kos hniav kom tawm mus kom tag. Yog li ntawd peb cov tshuaj ntawm no muaj ntau yam zoo yuav los pab rau ntawm peb cov kos hniav. Nco qab ntsoov tias peb cov kos hniav yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws li nyob rau ntawm peb kev ua neeg nyob ne yom. Tam sim no ces tab tom muab cov tshuaj xum hniav tham mab nras uas peb niaj hnub siv coj mus sib piv rau peb cov kuab tshuaj xum hniav ne yom. Yog tias koj tab tom saib no yuav tsum saib tib zoo, koj thiaj li paub hais tias peb cov kuab tshuaj xum hniav ntawm no nws muaj kuab thiab zoo npaum li cas ne yom. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg uas xav kom kos hniav dawb zoo nkauj, ua pa txhob tsis ntxhiab tsis phem, thiab xav kom uas txhob ua rau koj mob hniav ntxov ntxov, txhob mob hniav nyob rau thaum yav laus no los tib toj tuaj rau kuv tau ne yom. Kuv muaj cov tshuaj yuav los poob kas koj cov kos hniav kom kab txhob noj, Ces yog li ntawd muaj dab tsi xav paub ntau tshaj no TikTok sim nug tuaj rau kuv tus npawb no tau na. Kab mob sib kis uas yog kas cees kis li vas no ne thej no thiam huas kaij xwb li xwb las loos qhaum. Cov kab mob no yog ib cov kab mob uas sib kis tau yooj yim tshaj plaws li, tab sis thaum kis tau los lawm nws yog ib tug kab mob uas khov nyuaj kawg nkaus li. Yog tias koj tsis paub tus kab tshuaj uas zoo tiag coj los kho, ces koj yuav kho tsis muaj hnub zoo tus qab li. Yog li ntawd tam sim no peb tshawb nrhiav tau tus kab tshuaj ntsuab uas coj mus kho rau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Txawm tias koj yuav mob los tau ntev niaj ntau xyoo lossis nyuam qhuav mob, los yog tias koj twb kho ntau qhov chaw siv ntau yam tshuaj los tsis zoo tus qab no los uas hnub no peb muaj tus tshuaj yuav los kho tau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Yog tias thaum twg koj kis tau tus mob no los lawm, yuav rau koj hnov tau hais tias lub sij hawm thaum koj mus tso zis yuav rau koj hnov tau mob kub ntsim rau ntawm koj qhov chaw mos, thiab yuav muaj ib co paug uas yog xim dawb xim daj xim ntsuab tshwm los mus, yuav muaj ib co pob liab vog los rau ntawm koj tej chaw mos thiab los rau koj ib ce, yuav hnov txob txob khaus khaus kawg nkaus li. Los yog yuav muaj cov pob txawj loj hlob lossis txawj hlav zoo yam li ib qaib, yuav muaj cov pob uas hlwv dej yuav rau nqaij qawj thiab nqaij tawg pleb rau ntawm koj tej chaw mos lossis ntawm chaw ntawm rooj, ntawm qhov ncauj qhov ntswg dej ncauj ntawm tus nplaig thiab ntawm caj dab, thiab rau ntawm koj tej nkhib tes nkhib taw los yog rau ntawm tej qhov chaw tais tais, yuav rau koj hnov nqaij laim cuag leeg kub xib tes xib taw kub ib ce, cuag li yuav npaws lossis yuav daum no, yuav hnov nkag siv koj ib ce cuag li mob qaib nkag, yuav hnov mob ib teg ib teg cuag li koob nkaug lossis cuag li qaib tho, yuav rau koj hnov mob ib ce mob yag tes yag taw, mob pob txha, mob duav mob plab mog, yuav mob raws koj cov leeg hauv chaw mos nce rau saum koj plab mog, thiab yuav mob raws koj cov leeg xwb qwb nce mus rau saum koj taub hau. Thiab yog hais tias tus poj niam yuav rau coj khaub ncaws dawb loj loj, coj khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem, coj khaub ncaws tsis zoo nkauj uas yog muaj ntshav tuag ntshav khov tawm los mus ua ib thooj ib thooj, yuav rau qhov chaw mos ntawd tsw ntxhiab tsw phem kawg nkaus li, yuav rau cov khaub ncaws dawb ntawd ntub mus txog twg ces khaum xoo pob txog ntawd. Yog tias tsis kho ntev mus, yuav rau tsev me nyuam poob qis thiab tsev me nyuam ab xej. Thiab yog tias koj tsis kho kom zoo tus qab, txog thaum koj muaj me nyuam nyob hauv plab lawm, yug tau los los nws yuav mob zoo ib yam nkaus li koj thiab. Yog tias koj muaj tus kab mob no lawm, kho ntev niaj ntau xyoo tsis zoo tus qab, xav kho kom zoo tus qab no los uas tij toj tuaj rau kuv a na li tus npawb no tau na. Kawg no kuv thov tso cov neeg uas siv peb cov tshuaj zoo tus qab los lawm ib ob tug rau peb sawv daws tau paub tau pom. Tus laus, kuv zoo siab heev li, kuv zoo siab tshaj plaws li qhov tias kuv siv koj cov tshuaj nws pab tau rau kuv zoo, rau kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv xav tias nws tsis muaj yam tshuaj twg yuav pab tau yus zoo li, tab sis thaum kuv los yuav koj ob pob tshuaj no coj los haus ces ua rau kuv zoo, ces ua rau kuv zoo siab heev li, kuv ua koj tsaug. Haus hnub dhau hnub kuv tus mob twb zoo tus qab, twb ua tsaug koj ntau ntau. Koj cov tshuaj koj haus nws zoo muaj puab heev yom.